Nyakubahwa Musitanteri muyoboye intara ya Kirundo, banyakubahwa bahanuzi muri hano mwese mu byubahiro byanyu, banyakubahwa bene gihugu bo mu ntara ya Kirundo, banyakubahwa twagendanye muri mu nzego zitandukanye z'umutekano, inzego z'ibikorwa vya leta bitandukanye, n'abikorera utwabo n'abenegihugu, banyakubahwa gwaruka muri hano, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro. Murakoze. Bashimye kuza mu ntara yanyu ya Kirundo, kuko tumaze kugendera intara nyinshi cyane zitandukanye mu ntara zigize igihugu cyacu cy'u Burundi. Dusigaje intara zibiri zonyine tutaragendera. Murumva yuko intara tuzigenze. Nagira ubwa mbere aho twagendanye mu nkundire mu cubahiro canyu muramutse aba benegihugu twagendeye mu ntara ya Kirundo, abo twagendanye mwese no hejuru. Abanyakirundo mubampera amashimwe cyane, izi ni intwari cyane. Uyu mugwi umutekano w'uruti ukomeye twese mu nyabune washizeho kugira ngo twese hamwe abenegihugu abarundi twese twame twibukanya guterama amahoro n'umutekano icarico, twame tugendera abenegihugu kugira ngo tubahimirize gukora ibikorwa by'iterambere, ariryo terambere ribavako rikongera rikabagarukako. Aba bose mubona n'abakunda intara ya Kirundo twagendanye, n'abakunda igihugu cose c'u Burundi, n'abacitangira amajoro n'umutaga mu gutera amahoro n'umutekano. Twagira rero duhamagara abanyakirundo namwe gufatana mu nda, mukumva ko umutekano ari uwanyu, mukumva ko iyo nta mutekano uhari n'iterambere ntirishoboka. Naho mubona imisozi yanyu yambaye neza hariho ibifungurwa, mudateramiye amahoro n'umutekano dushobora kubifungura turi hehe? Turi hehe? Turi mu gisaka. Twagira tubahamagarira ko mugomba guteramira amahoro n'umutekano aho muherereye. Twagira tubahamagarire ko mugomba kuba ya mbere, mugafata iya mbere mu mahoro n'umutekano, mutaravye urumatare, mutaravye musitanteri wanyu, mutaravye nyumba kumi, ahubwo genda mwebwe mubabera ijisho. Igihe mubonye itameze neza aha mu ntara yanyu ya Kirundo, muce mwavunira akagohe kugira ngo ico kitagenda neza banyarukire kugitorera umuti vyihuse. Mu ntara ya Kirundo turafise abajejwe umutekano, turafise abajejwe intwaro, turafise abacamanza, turafise inyamiramabi. Igihe cose rero hari kitagenda neza, tubegere kugira ngo tubavune akagohe, haba umutekano mu ntara ya Kirundo ubandanye ari wose. Nk'uko mwababivuze, duhana urubibi n'igihugu c'u Rwanda. Igihugu c'u Rwanda nta byinshi nokivugako, ko byinshi murabizi, niwe muzi uko mubanye mu ntara yanyu ya Kirundo. Ntabwo rero tutagomba kubahanga amaso. Abanyarwanda tugomba kubashirako amaso, tukabahanga amaso, tukaraba ibyo bikoza, tugakurikirana imbibe zacu. Abanyakirundo rero ku rubibe babafata iya mbere, nimuje imbere mukurikirane uwo mubonye ati yinjiye mu gihugu cacu, muvunire akagohe abajeje umutekano, mubwire abajeje intwaro bwa mbere, abajeje intwaro bace biruka bwajeje umutekano, uwo muntu abazwe icyo aje gukora mu gihugu cacu c'u Burundi. Na kanatsinda imbibe zirugaye z'igihugu c'u Burundi n'u Rwanda, bamubaza aho yinjiye anyuze. Nimba muri mwe abanyakirundo harimwo ababinziza, nabo nyamwadome ku rutoki. Harimwo abantu bafise ubucuti nabo binyegeje muri twebwe. Abo bantu bamwe babonye abanyakirundo, fata iya mbere mu rugo rwose, urugo rwose mucungane, niko gutira amahoro n'umutekano. Jewe wanje uhacunge, wumve ko ata muntu arayeyo ntandikishije. Ku rundi rugo muhacunge, mwumve ko nta muntu yarayeyo batandikishije. Murabane ku jisho, kuko aha mu ntara yanyu ya Kirundo cyangwa ikomine yanyu murimwo ariyo turimo natwe uyu mwanya, nagomba ndakubwire yuko abana banyu niho bari, abavyeyi banyu niho bari, mwene wanyu nihari. Mbe umwasi niyinjira ngo amahoro n'umutekano bizobazwa bande? Abana bose bazohasiga ubuzima, sibyo? Nagira ndabahamagare mu Kirundo mufate iya mbere mu byo gutera amahoro n'umutekano. Ikigira kabiri, nagira ndabibutse ibi bikurikira. Intara ya Kirundo, nagira sabe n'igihugu mugamburukire cane abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, mutaravye uriya canke uriya. Iyi ntara irimo ka mwana wa mama. Iyi ntara irimo kuvuga ngo jewe nkurikira mukuru wanje ntavuze izina, Uwundi aje nkurikira mukuru wanje uriya ntavuze izina. Ibyo ni mu bisezerere, ntibizotuma twubaka igihugu. Ahubwo mukore, mushire inguvu hamwe, twubake intara yacu ya Kirundo. Birumvikana, tugeze mu gihe cyo kwitegura amatora. Bamaze iminsi babivuga abayobozi bacu bakuru b'igihugu. Aya matora tudasize umutima hamwe, tudasize urukundo hamwe, yotugora. Ndagira abanyakirundo, abenegihugu, ndabahamagarire mwese ata n'umwe avuyemwo kubaha abajejwe intwaro n'umutekano. Abajejwe intwaro bababwira ati tugende uku, nimwumvire abo nyene, mubumvire mu byo bababwiye, kuko nibo bari imbere yacu, nibo bariko baratuyobora, nibo tugomba gukora ibyo bagomba. Kiretse ico mwumvise mw'abenegihugu conga amahoro n'umutekano, ico ntimuzocemere. Hamwe muvamwo akababwira dukora ibi, mukabona ko bitemewe n'igihugu, ntimuze muvyemere. Ariko ico ndabahamagarira nibi twabonye byo kuritaba ibikorwa rusangi, ni bya bindi nyene navuze. Kubera mwene wanyu atari we yaje ngaha, ntiwaje gukora ibikorwa rusange. Kubera atari mwene wanyu wa undi yaje ngaha, ntiwaje gukora ibikorwa rusange. Nagenda kubwire yuko iterambere ryawe ni wowe nyene uzogyironderera, kandi rizoza mu rugo rwawe, ntiruzoza mu rugo rwa mwene wanyu. None ko mwene wanyu akubwira ngo nkurikira, uwundi akubwira ngo nkurikira, uwundi mwene wanyu, mugaca mwicamwo imigwi. Mwene wanyu amaze kukuzanira ibiharage muhira wawe kangahe? Ni kangahe? Muyomba wawe ariko ngo ntukurikire igihugu ngo gikorere, amaze kukuzanira ibigori kangahe? Uramushigikira agatera imbere, nawe ugatera uja hehe? Nawe ugatera inyuma. Mu Kirundo oye! Mu Kirundo uramushigikira, ariko avuga ngo shigikira, nkurikira, wewe akaguma atera imbere, asonge mbere, nawe usonge nyuma. Duhindure ubwenge rero, twumve ko twese tugomba kugenda ku murongo umwe w'igihugu, twumve ko twese tugomba kugendera cane cane kw'iragi rikomeye cane turo turaragwa na nyanicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, General Majoro Evariste Ndayishimiye. Nyanicubahiro akaduhamagarira gukora ibikorwa by'iterambere, ariko aduhamagarira kuraba abasesagura itunga ry'igihugu, ariko aduhamagarira kuraba abajana fraude. Ariko uno munsi usanga mu Kirundo fraude ari ya mbere igenda aho hirya, aho hakurya, aho hakurya, nija mu Rwanda usanga ica ngaha, abaje intwara batayibonye, abanyagihugu mugashigikira bakagenda. Nibyaherera mu Rwanda cyangwa bigaherera muri Tanzania, twe tuzoca tugira inzara. Tubahamagara rero abene igihugu bo mu Kirundo kugira ubumwe, urukundo, kugira ngo bigende neza. Izo ngufu zanyu mufise nibwo bumwe bwanyu, ubumwe bwanyu nizo ngufu zanyu, nimuzikoreshere mu kubaha igihugu cacu, kugira ngo rya terambere tuvako ryongere ritugarukeko. Turashimiye rero mwebwe abenegihugu, turashimiye abajejwe intwaro mwatwakiriye mu ntara yanyu, kandi tongera kubahamagarira kugira urukundo. Nimugire urukundo, niyo nyambere. Jewe ngira nkunda kubaza abaja gusenga ni bande? Abasenga mashe gose mushaka, abasenga ngaha ni bande? Abasenga ni bande? None ko mwishenge batwigisha urukundo, mu Kirundo rwagiye he? Bibiliya muzisiga muhira mukagenda mwenyene, canke murazitwara? Kirundo we tugomba turamforose urukundo, hama turamforose ibikorwa, turamforose ubumwe, kugira ngo bigende neza. Ikirema magana bajejwe intwaro, abaserukiye urumatari w'intara ya Kirundo, kugira ngo mwongere mushireho amakomite meza ku mitumba, mu mazone, muri komine, anywanishe abenegihugu, babakuremo bya bindi, za nyigisho zitari zo zivemwo, bya bindi bavuga ngo wa kanaka bibavemwo, bya bindi byawe wa kanaka bibavemwo. Twese turabarundi, turi abana b'igihugu. Kora ngaha mwumve, aha bahita gute? Mwese koraho, koraho, duza amaguru naho mwarusha. Aha bahita gute? Bahita gute? Vuga cyane, bahita gute? Mwabyumvise, habahita ku Murundi. Twese turabarundi, twese turabaki, tugomba kugendera ku rutonde abo twitoreye batubariye. Ubu gushika iyi saha, nyene icuba mukuru cacu c'u Burundi, General Major Evariste Ndayishimiye, niwe aturi imbere, niwe se barundi aturi imbere. Tugomba rero gufata umurongo, iyo atujanye niyo tuja. Birumvikana, iyo atujanye niyo tuja. Tugomba gukurikira umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, tukamukurikira. Gushika atwambukanye Yorodani nk'Abisirayeli. Mose yambukanye Abisirayeli, sibyo? Niwe yari afise inkoni, niwe yari afise bâton de commandement. No mu gihugu cacu c'u Burundi, nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi niwe afise bâton de commandement, niwe afise inkoni izotwambutsa nk'Abisirayeli, twambuka Yorodani mu mahoro n'umutekano. Turagomba kumushigikira rero, turagomba kugira gute? Tukirinda ba bandi bariko baravuga amajambo ya muhe. Bamwe bumva ngo leta twatoye ntaco iriko irakora. Leta iriko irakora, kandi leta ni twebwe. Ibyo ndabivuze kugira ngo ariho cya kintu umusanteri wa w'iyi komine yavuze ngo barasabye leta ngo ibacire amabarabara ngo n'imifurege. Imifurege, musitanteri, ufise abenegihugu bangana uku, aha niho bakoresha ibikorwa rusangi, ahantu bakaca imifurege. Twanze ahantu hose hatagira imifurege. Guca imifurege abenegihugu vyodutwara nk'imba dukunda igihugu cacu. Ubakoresheje bazokora, utabakoresheje ukavuga ngo leta nizo gucira imifurege. Reka natwe abenegihugu dukore, kuko n'igihugu cacu. Leta erega ni twebwe. Ivy'amabara ntimwobishobora nivyo, ariko imifurege nayo ga musitanteri, ibara rikabomoka kubera umufurege, nuko nabikora rusange mukora. Izindi ntara abenegihugu bariko bikorera imifurege, izindi ntara bo bikorera imifurege, ariko intara ya Kirundo muriko musaba leta nizo kubacira imifurege. Leta ama caniveaux nimwe muyacama, leta ikazoza kuyasukura neza, babashiramwo agasima kameze neza, ariko mwatanze akarorero. Nayo duce tureka ibarara ribomoke ngo nuko leta itaraza, ari mwe muba mwacisha imiduga yanyu. Abenegihugu baragamburuka, umwenegihugu umukoresheje aragamburuka, aho utamukoresheje ntakora. Niwarinda rero leta izoza guca imifurege, ndakubwiza ukuri, uzosanga ibara ryononekaye, kubera leta ni twebwe, leta ni twe abenegihugu. Abenegihugu oye! Mwese twebwe abenegihugu, imifurege twica kugira ntiryononekare. Ega imifurege kidufasha tuyiciye nuko ijya ambulance mu gihe gutora umuntu agwaye iza neza cane kugira ngo bigende neza. Igihe mwimbu yanyu, imodoka zirahashika zikayitora neza. Abayobozi bacu ba burumatare, ba musitanteri baraza kutugendera, bakatwumvira ibibazo byacu dufise, bikagenda neza. Kubera iki? Kubera iki? Kubera amabarabara. Twagira rero dushimire cyane n'abo twagendanye, abamubona umwe wese aritanga. Agaseke twaje tuzanye ntabwo ari leta yakaturungikanye, nakavuye muri abo nyene mubona turi kumwe mu mugwi. Turagenda tukaja hamwe, tukegeranya, umwe wese yaronka 5, 6, 2, 3, agaterera, tukaronka amafaranga y'itika tudugana hano iwanyu mu ntara, tukaronka n'agatererano tubazanira. Nk'ubu twaje twitwaje imifuko 24, harimo umwe bampereye ngaha. Je sindayatwara amahera yanyu, oya, bayampaye mu ntara, sinzi uko angana. Harimo n'umufuko umwe bampereye ngaha, bace bawushira kaha indani, muvona abatwariye amahera yanyu ica 25 bawumpere hano. Abagize uwo mutwe muba mumpera amashi cane, nawe nyene abimenye, ntabwo yibaza ngo adimi waduserewe namuhaye umufuko aca arabika aho. Sinzi ambika iby'iwanyu, bawumpereye ngaha. Uwagize uwo mugwi yari yacerewe kurungika aho, ndavuga ati ntituwusubize inyuma, ntitujya n'ibiharage, ni umufuko w'iwanyu w'iri shuri ryanyu. Iyi sima rero tubahaye ibafashe cane kugira ngo iri shure riduge n'ingoga, abana baryigemo. Nyakubahwa musanteri, iyi sima ikore ico yateza gukora. Ndazi ko bitoroshe, mufise ibikorwa byinshi, ariko murabe isahirize abenegihugu kugira ngo iri shure bize bigende neza, baze baryigemo bimeze neza. Nagenda bibutse ko iyi sima mubonye yavuye shamako hejuru, turabe, yavuye muri abandi benshi. Abo bose bagiye twaserukiye abantu batari bashika 800, ko tugize igihugu cose cy'u Burundi mu gutira amahoro n'umutekano. Turabashimiye rero, mwatwakiriye neza kandi twabanezererewe. Izi nyigisho ziri muri mwebwe hano mu Kirundo, mu ntara ya Kirundo, muzikuremwo, umwe wese ahagararire intara ya Kirundo ikomeze kuba amahoro n'iki n'umutekano. Inyigisho mbi zihungabanya amahoro n'umutekano. Turi mu rugendo rwo kuja mu ijuru, turi mu rugendo rwo kubaha igihugu. Mu rugendo rwo kuja mu ijuru nta n'umwe azojana uwundi. Pasiteri azokubwira ubutumwa, nutihana gukurikire ugende mu ijuru, ntuzove mu pasiteri ntitwajanye, azikorera nawe kubwira. N'igihugu cacu Burundi tuba turacubaka, turi mu rugendo rwo kubaha igihugu, turi mu rugendo rwo gukorera igihugu kugira ngo gitere imbere. Igihugu cacu gitera imbere, kiduteza imbere, natwe tugiteza imbere. Nagenda bibutse ko nutafata iya mbere mu kubaha igihugu cawe, urya mwana wawe ejo kushaje uzomusiga hehe? Tuba abana bacu tubakuhamagarira cane cane kwitabira amahoro n'umutekano, kwitabira ibikorwa rusange. Nagenda bibutse neza ikintu naco gikurikira. Jewe nkunda kubivuga: abana banyu ni mubarere mu gutira amahoro n'umutekano, mubarereshe gukunda igihugu. Mufise abana b'imisore birirwa biyerera, mubareshe gukunda igihugu. Bamwe mubaruke mu gisirikare no mu gipolisi, kugira ngo ejo hazoza muzosigirage iry'abana beza, nabo nyene bakunda igihugu. Abavyeyi, ndabizi ahantu baza abavyeyi bicara n'abana babo muhira, bababwira ati: "Kunda igihugu." Mungana gute umuntu abanza kwicara n'abana biwe? Ntubeshe. Wabonye ga Mustafa, wabonye ga umuhanuzi wa Burumatari wenyene niwe azi neza igisirikare caco n'igipolisi carico. Yabibwiye abana biwe. Abantu bose mungana uku mwabyaye abana, abantu kubabwira gusa ngo jya ibiharage, nimubakure ku biharage mubashire kwirara. Apana isombe, isombe rimwe amagufa, irara. Muce mubakundisha igihugu, ejo nibo bazoba bariko baragwanira igihugu cacu c'u Burundi. Ntibyumvikana? Duhamagare rero nk'abagize groupe umutekano wo tukomeye twese mu nyabune, abana bacu mubakundisha igihugu. Mu Kirundo mufate iya mbere gusumba izindi ntara mu gukundisha abana igihugu no kubandikisha mu gisoda no mu gipolisi, kugira ngo bigende neza. None umunsi je ndakubwira abantu, ndakubwira ikintu: mu rugo rwawe, muhira wawe, mutamuranyumva, muhiri wawe uzogire abantu batatu: uzogire umucamanza, uzogire umudogiteri, uzogire n'umusirikare cyangwa umupolisi. Bane: umucamanza, umudogiteri, umuganga n'umusirikare n'umupolisi. Niwashaka umucamanza, ndakubwira impamvu. Iyo ufise umudogiteri urwaye, ushika kwa muganga yabwiye bagenzi biwe, ntunateba ucukira. Ufise umucamanza, mu butungane dosiye yawe ntiteba, uca usanga ari byoroshe. Ufise umusirikare, ntawe ukurenganya, kuko abasirikare n'abapolisi ntibarenganya. Aca kuvugira ati: "Papa wanje cyangwa n'umuryango wanje, bigende neza." Ufise umusirikare agwanira igihugu, n'umupolisi agwanira igihugu. Babandi batoyi baguma mu mutekano ntangere, kubera ufise ingabo mu rugo rw'iwawe yo kugwanira igihugu. Abana bacu rero bose tubashire mu gisirikare, mu miryango yacu tube dufise abo bantu ndababwiye. Abantu bangahe? Bane: umusirikare, umupolisi, umucamanza, umuganga. Mwabumvise? Abo bantu mugende mugwane, buri rugo rwose rugwane, ugwane usengera abana bawe, ku buryo mu rugo rwose mu gihugu c'u Burundi uba ufisemo abo bantu bane. Birumvikana? Birumvikana? Abanyagihugu hoye! Hari abatabyumva, hari abantu batabyumva. Iyo umuntu ariko abivuga byumva bamwe bamwe gusa, hari abantu batabyumva. Murabyumva? Twende tubishire mu ngiro. Turashimiye akanya muduhaye, tugashimira n'abayobozi b'intara yanyu ya Kirundo ukuntu batwakiriye kuva ejo gushika uyu munsi. Rero turabasezeye, musigare amahoro kugira ngo twisoze tuve hano.